Ana taban fi muwazzafin kubar hina kutar. Fa ana ma der bada idumon wahid wahid. Asan kida fi yom ta naharde de, anina kulu biga honorables. Kuluna biga honorables. Lakin lahadi bukra, kalam de bigif. Ana der nabda ma gisa besita al ana der weri letakum. Yom dak ana weri gisa da fi midan. Gal fi rujal tala masha fi gaba. Mon gura fetis haiwan asan mon derin akulu. Fa zaman mon wosul fi gaba, mon dor yomen talata, ma ligo haiwan. Fa hum shafu zede, mon gal kalas ma fi teriga, asan bagi degit bitomon al mon masha mau, kede ma inta, mon ile barja le bet. Fa fi zol sikman minum, hu gum masha barau. Hu ra ligo morfoin. Zaman hu ligo morfoin da, hu ainu morfoin de shiklu biga kwes kida, hu gam darab morfoin de. Hu katalu. Lakin hu kaif kan hu arfa morfoin de hu shilu fi bet bitau hinak, be asalu gal miten ga akulu morfoin. Fa hu ainu zede, hu bada akul morfoin de fi barau fi gaba hinak. Hu ligo bagi zumala bitau ma shafu. Fa hu gum min hinak bada rija fi bet. Taban zol de indi kilab fi bet. Taban ita kan sidi bet, o ita jai, kelib be alag ita kaman, bi ra istakbal ita. Lakin min kilab de ainu, kilab de kulu jere bara min bet, biga kelib kashmum fi bet gi kore, wo, wo, wo. Fa mara bitau biga istagrab, gal malu kilab de gi kore? Fa sir da hu aba weri. Lakin kilab de kan shumu shunu? Riha bita morfoin fi kashum zol de. Fa mon iftakir gal de morfoin zatu ya ja fi bet. Fa mon bada gi kore did morfoin da. Ana der na gul lek, Magi wenu? Magi, you stand up. Gibel ana ainu Honorable Advisor ja alabu bawanta jambu Magi. Au commissioner kaman ja alabu bawanta jambu Magi. Magi da, de binia bitai. Abu bitau de, de aku bitai. Fa Honorable Advisor. O Honorable Commissioner. Kede, itu hilu kalam da awal benetukum gudu ba itu kum ma jala ana. Okay, thank you very much. Magi de binia bitai. You know, so I'm very proud of you. The music bitak al ita gaid tegi guna. Gal, you're a top lady. Well, you should continue to be top. Okay? You should continue to be top. Number two, Biko, come. Awlad bitai fi maana ini. Okay? Da, de awlad bitai. Mon ja min madrasa ja ihtafalu maana ini. Okay? Fa ana gal it's important that you know them, asan itu bi arufu umon. Kan mon tala fi shara hinak, ana mutakid mon ma biwadiru, shikil tomon ma biwadiru. You go and sit down. Tani da fi Makerere University, fi sena tania, u tani fi senior 5. Ana mabsut. Lianu nahar de yom bita farah. Wa lazim nas yargus. Fa asan kida gibel ana nadi Nimeri. Ana gal Nimeri kede rua dawru kaharaba da, asan kaharaba de kede wala. Min hina itu rahal fi shawari bita Maridi hinak. Fi mahal kaharaba, itu alabu. Itu alabu lahadi bukra sabah. Walhamdulillah. Nimeri weri lana gal ai fi daman, u bi rua asa bi rua dawru generator de, gibel u ja lana ini. Asan nas yafra. Fa nahar de yom bita nugara, nas bi alabu. Daiman kan ana ja fi munasaba ze de, ze fi Kazana ini, baadu shuya nas bigum bi gal, ah, ya jama, kede barnamij de kede amulu kalam de, lianu Honorable Governor biga taban, kalas uwo de rua fi bet. De kidi bitakum, nahar de ana bi geni ma ita. Kan ana bi rua fi bet, Ana bes gura geru mantalon u jisma tani, wa ana bija ma tegia tani. Ana bija ze mara al fat, anina alab makum fi Maridi ina fi bilel, itakum ma bi arafu. Asalu takum yal batai de. Anina rua, anina alabu ma itakum. Ladi zaman al nas de arafu gal da ana gum tefesh, ana rua gidam kaman. Wa ana ra ligo gal fi guna tani isim shunu? Honorable, isim ta guna de shunu? Dugu wara. Zaman kutu guna de, anina kulu gum fok, anina rua alabu. We all went to dance because we are all happy people. Lianu nina nas al mabsutin daiman. Fa asan kida ana der fara de lazim kede istemir. Kede nakun mabsutin. Ain takum nas honorable del kwes. Ma fi zol gura fi bet nare kan mon gura, mon gura geru malabis bitomon asan nas bi rua alabu jere wara u kida kulu. Au bi rua alabu nare de. Fa ana mabsut, ana der itizir le itakum lianu barnamij ja bada mutaakir. Giber kan nina indi barnamij ma Maulana u fi nas gaidin alifum, fa asan kida fi taakirat amul nafsu. Lakin kan min gibel saa 1, ana kan bukun makum hina. Fa ana bugul lekum haja basit. Lianu shabab u shabat ta Maridi mon bihibu asan ikun farhanin kulu zaman. Ana daiman, ana gaid namulu research, bahs an fara bita shabab bita Maridi. Wa ana ja ligo, kan ila wata duluma, yau nas farhanin, nas bi alabu tamam. Lakin kan wata binar zede, gal kede nas alabu, ma fi zol der alabu. Ana ainu kalam de, hata kan alabu nugara Mungurku, yom alabu fi bet bitai, ja kutu nur fi tet shajar, nas rahalu le tet shajar tani. Agila nur de shilu min hinak mo rahal le tani al gibel de. Akir haja, nur de kasuru. Gal le nas yalabu be bilel. Anina fi Maridi, nina kan mahzuzin, lianu indina kahraba. Lakin zuruf al fil beled, marhala bita al iktisad biga batal. Anina ma gadirin asan kef gas kulu bijibu. Anina nadi sherikat, ze sherika bita nas Wadala yom dak, nina gulna taal ishtakal shogol bita kahraba de, mon gal mon zatu ma bagder. Hum gal lena, gal hata muwatinin bita Maridi de gal ma dafa gurus tomon takriban 300,000. Ana gal kalas ana badafa 300,000 de kulu. Mon gal wala haja de mon ma bagder. Lianu lo gal mon bishakil generator de asan ishakalu, manatu ai bet lazim fi kulu shahar badfau takriban 10,000 jine asan kef shogol de bistamir. Fa nina gulna kalas, kede nafakir ka hakuma. Kede nafakir ka hakuma. Yau alhamdulillah, wahid min barnamij bitana, mashru al babda usbu al jai. Anina gulna madam gas, nina ma binagder barnamij bita gas, ma bes hina bara, hata fi Juba. Anina bakutu shawari bita Maridi de kulu nina bakutu solar system. Fa yom dak jabu solar system de mashi nanzulu hinak fi mahal bita kahraba. Fa nas del babda shogol bitam. Wa hata nas bita sherika al jayin asan ikutu solar system de ana gulta lom, kede mon derib shabab. Lianu solar u ma ze generator, de haja al der lo lazim shogol, muragaba. Fa nina gulna ideribu shabab. Wa nizam bita solar al nina mashin namul hina de, ana kan shafu yom dak fi beled tani, ana rua fogo, ana rua ligo hinak. Fi Juba bukutu hadid bita solar, bukutu solar fi rasu. Wa tani bukutu fi rasu. Nas bita awanta bija fiku fiku haja del mon bishilu fi biyut bitomon. Fa nina gulna nina ma bi amul zede. Fi central system, bukutu fi maktab bitai hinak. De bisaraf masafa bita, I think, 1.5 kilometers, takriban kilo u nus. Wa tani bimshi kutu fi ras bita maktab bita commissioner. Wa bisaraf kida ladi fi Malikia. Wa tani nina bainu mahal al mudmun bukutu fogo asan bisaraf kida ladi fi sika Rumbek, ladi fi bet bita yaba bitana marhum Alison, and so forth and so forth. Asan mujrim de kan ja fi maktab bitai, anina bishakil mau. Kan ja fi bet bitai, anina bishakil mau. Asan kef shogol de istamir. Da bagder khafif shunu? Mashakil bita ijram. bikali muwatinin bita Maridi ma bikun kaifin min dalam. Lianu mahal bilel uman kaifin, ma gadirin yamshi. Uman bagder dawur. Lakin ina ma biwasulu solar de fi biyut bitakum. Bes bikun fi shawari al bimshi fi biyut bitakum. Fa nas del babda shogol bitomon. Lo uman mashin ishtagal fi silik bafrau tehet. Alek Allah, lo silik de ja dar kiosk bitak, ma tagul ya akhi de watan bitak, le silik gi ja frau dar bet bitak. De hak bita silik de asan der mur le mahal tani. Sibu takun lo fursa asan kede mur le mahal tani. Ze yom dak afrau moyo kaman murur. Lakin ina ma derin namul akta al amulu zaman, al ga afrau der kutu pipe bita moyo fi nus share. Asa biga mushkila le ina derin isala share. Ita bahabis ina ita bilgo masura bita moya. Lianu afrau fi nus share. Uman ma biarif gal Maridi fi mustakbal kan bikun wilaya asan yaftau share ketir, share kubar. Fa anina ma bamul akta de. Anina bahawil, ana bistazan minak. Silik de bija afrau tehet, bimshi min wara bet bitak, min wara kiosk bitak, min wara dukan bitak. Fa ana batlub minakum bi inu itu kede saidu nas al mashin ishtagal. Nas al mashin ishtagal asan kef shogol de bamul nefsa boto. Wa ana bitmana bi inu de surface bosulu ladi fi Kazana ini. Ma bi inu lianu bet bitai fini, la, u bosulu fi shara bita Kazana de. Asan itu kun bija alabu ini hata kan bilel. Fa shab bita wilayat Maridi, ana der nagul lekum shukran. Sanat 2018 de, it's our year. De sana bitana. De sana bitana kulu, ma itakum kulu. It's our year. Full stop, khalas. De sana bitana. De sana bitana. Sanat 2018 de is our year. Yom dak ana gaid kelem ma rais, rais wari lana gal Africano, the year 2018 de, I'm paying my attention on you, kulakum, fi wilayat Maridi. Fa this is our year. Ana batlub minakum nas yafra. People have to be human beings. Nas ma idakhal nufusum fi jiram. Nas ma idakhal nufusum fi hajat al ma kwes. Itu ka shabab, yom dak ana wonusu fi midan inak. Lo ita walad shilu min ita girlfriend bitak, ma temshi le national security wala le MI gal yaki fi rebel shilu, fi rebel amul ana kalam kida. Ana ma der asma kalam da. Lianu amul nafsu ketir. Once you fail fi midan inak, ita bijere gal fi rebel ina. Zol de ma rebel. De zol ragil shalu girlfriend bitak. Hu shalu be shunu? Be akhlaq al kwes. Hu shalu be uslub al kwes. Wa lisan bitau hilu. Fa jaddidu lisanak. Asan kede kun hilu and so forth. Wa hata le banat, the same thing. Be very careful. Ma tashtaki. Lianu ana der itu kulu kede kun nas musulin. Lo fi zemil bitak, aku bitak, okut bitak, der ikush, der dakal nafsu fi shokol ijram, the first line of defense, awul musuliya de fi yedkum. Jur takunu fi taraf gal la, kalam de ma sah. Anina fi Maridi, we don't do this kind of things. Kelim takun lo kida. Kelim takun lo kida. Lakin de ma biwari hakuma ma biamul shokol bito. Hakuma bistamir biamul shokol bito. Kede hakuma ya ura ligo be isbat badak bi akbudu zol de. Lianu barau ya bara kun wen fi gidam mahkama. Number 2, ana batlub minakum. Kan de le students, kan de le yal sugar, banat wa aulad. Ana batlub minakum. Marat, itu kele bala takun ma kalamat al umahat wa abuhat bitakun biweri le takun. Fi al kwes wa fi al batal. Lianu ana ligit sobat ketir. Weled biligo wagifu ma biniya fi taraf shara, wa ra ishtaki le abu le um, tawali biturdu wel biniya de gal emshi bet weled de, wa zol mara de ma uma de ma biniya, ma abu de gal jibu hagi. Bodi lo 10,000 jine, 5,000 jine, kalas, turdu biniya de ina kalas. Kalam de ma sah. Ka umahat wa abuhat, kele bala takum sedid. Itu gaidin tinengneng, gal yal bitakun ma gaidin agra, ma gaidin nemshi gidam ma madaris, you are partly responsible. Itu bardu musulin le kalam de. Itu bardu musulin le kalam de. School fees fi madaris, aglabiya bita madaris fi Maridi, school fees gal gaidin adfau 500 jine. 500 jine de 2 dolar u nus. De haja al ma gaid amul nafsu fi dunia de. Gal gi dafa school fees 2.5 dollars. Ma gaid amul nafsu. Fi mahalat tanin de sahan bita moya shurba. Shurba bes kida. Lakin yau school fees. And abu ma uma bishuf weled bito de wala binia bito de, this is a source of income. Kan uwo wonusu ma sabi bito inak de gal khalas ita emshi betu de, nada abu bito katfu jawab, gal keda dafau 5000 u 10000, u itu bishil hagakum. U binia de musir bito bikun shunu? U bikaf asan yarja fi bet. U weled de bigul alhamdulillah ma jibo le ana fi bet. U bishilu de mara bitau. Asan kida ita biligo yal gi weledu yal. Yal asa gi weledu yal. Ana kaman, ana kan jana ana weledu yal kaman. Ya asan kida ita bishufna wagfin sawa sawa ma umon. When I was a student, zaman ana fi university. But I was responsible. I was responsible. Fa ana batlub min umahat wa abuhat bi inu itu kalikum kalam al hakuma ya bi ra hilu fi mahkama inak de keda, hakuma ra hilu fi mahkama, ma igulu bemshi hilu fi bet. Asan itu der hagakum. Hagakum de itu balgo. U bizidu kaman lo binia de kharij min jama, lo weled de kharij min jama. Fa that does not mean itu shabab, itu bishilu kalam de gal khalas, badak you have got a blank check. No. Abu ma uma ende hak asan bigul le gal la, unf de na ma derin, fawda de na ma derin. Asan kef itu biktaram nufuskum? Asan itu biktaram nufuskum. Fa ana batlub minnakum fi 2018 de, kede kun sena bita nas al musulin. Fi banat kutar weledu yal. Lakin de ma biweri bi inu umun ma barja fi madaris. Lo indak ragaba ita der temshi madrasa, arja fi madrasa. Itu bara gara ma weled bitak de, ma binia bitak de, itu kulu burua sawa. That should not be a reason that ita ma temshi fi madrasa. Ita ya weled kan weledu le ita jana ma ta ijri min madrasa, imshi madrasa. Istamir ma madrasa. De ma ikun sabab al kef ita ma bikush fi madrasa, bistamir ma madrasa. Fa ana batlub minnakum kullu bi inu kede nakun nas musulin, kede nasaidu yal bitana de asan umun istamir ma geraya bitamun. It der kati ma melaya, kede umun istamir kati ma melaya. We have to be responsible citizens. Yom dak fawda al gaidin amulu kan ma fi gadi asan bi hakimu nas. Fa alhamdulillah, anina jibu gadi, Maulana Angelo wenu? Maulana Angelo yau de. He's the first grade magistrate. Uwo bi hakimu zol bil idam. Zol al bistahik asan hakimu bil idam, bi hakimu bil idam. Wa anina bi mada fogo, rais bi mada fogo, and so forth. Lianna ma bihibu fawda. Garib de masaku zol, ustaz, u sijinu kam sena? 7 sena. Tafadal agod. Masaku, dakalu 7 sena. Kan ana lisa hai, hata lo ana ma governor, ana bi ragibu, lianu zol de lazim kede timu 7 sena bitau de. Lianu gal de ustaz, de ustaz, ma binia al uwo gi deres, u mashi amul kalamat bita wanta. Fa 7 sena bitau de uwo lazim. Lakin kan sibu le umahat wa abuhat inak, umun biken gal yaki kede wedi 5000 bitamun u kalas kalam de emshi. U musir bita binia de kalas inta kida. No. Anina bardu bi sijin banat. Binia, lianu fi madda fi ganun. Fi madda fi ganun. Lianu fi aulad kaman gi ja kore le ana gal yaki umun mazlumin min awanta bita banat tanin, bita nuswan tanin. Anina gi fetisu banat del, bi sijinum kaman. Bi sijinum. Asan ikun fi adala. Asan fi bikun 25% bita nasawin de umun biligo bitamun kaman fi sijin inak, asan fi bikun 25% bita nasawin. Fa ya shabab, de yom bitakum, you continue dancing, continue having fun. Mara al jai, Jackson, you invite me, Jackson wenu? Kala, aiwa, mara al jai itu nadana to play guitar maakum, okay? De ma wanta, I can play this thing, okay? U nadi takum Saki, bija dugu nugara. All right, Honorable Speaker ya bija guna. Right Honorable Speaker ya bija guna. So, kullu ajisa amniya, the Commissioner of Police ya fina, Director bita Prison Services, nas bita National Security, nas jesh, naharda itu afta uyunkum kebir, asan nikeli shabab del kede afra. Lahadi zaman al umon der. Lakin bukra saa 10, ina kede lim ma itakum fi maktab hinak. Ina lazim bi lim fi maktab hinak. Fa Rabbana kede barak itakum. God bless all of you. Thank you.